Ee schéine gudden Owend. De BBC Mambra huet et an d'National 2 gepackt. An dat gouf vun der Gemeng Mamer an enger Feierstonn unerkannt. Mir sinn den Owend hei an der Sportshal, wou d'Ekipp vum BBC Mambra dee leschte Match spillt fir dëst Championnat géint d'Kollege vu Wolz. Wei gesitt steet et am Moment am drëtte Véierel, wou nach 5 Minutten ze spille sinn, 56, 51 géint fir Mamer. Ab der nächster Saison 2018, 2019 huet Mamer et an d'National 2 gepackt an do spille mer natierlech da géint ganz aner Ekippen, déi am Basket natierlech och méi haart spillen, wat da fir eis Ekipp natierlech och vill méi Training an e ganz anert Basketspillen duerstellt. Ech presentéieren eng Kéier kuerz d'Ekipp, eise Coach. An dann hei eis éischt Ekipp vun der vum Basket. Jo, wéi gesot, am Moment steet et zimlech gutt an si mer mol gespaant wéi de leschte Véierel nach viru sech geet. Här President vum BBC Mambra, léif Comitésmembere vum BBC Mambra, léif Spiller vum BBC Mambra, Iech hätt ech wësse fir d'éischt ernimmen, well et ass wéinst Äre wou mer hei sinn, well net de Comité, net de President huet d'Kierwercher geschoss an huet de Match gewonnen, Dir hutt et gemaach. Dir hutt dëst Joer, nodeem Der e puermol probéiert hutt, an déi zweet, kann ech soen, Liga opgeklommen. De Buergermeeschter huet nach dovu geschwat, elo rezent, dass e gesot huet, dat wéier gutt, wann dat géif passéieren, wéi de Här Dinge gefeiert huet. De Mike sot, Ech kann näischt verspriechen, mee mam Respekt, dat wësse mer. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot wëll ech Iech op alle Fall vun dëser Plaz aus felicitéieren. Ech wëll awer och d'Membere vun der Sportskommissioun begréissen, d'Vertrieder vun de Veräiner an alleguerten Är Sympathisanten. Mir wëssen, dass et net einfach ass. All Sportsveräin huet ze kämpfen. De Benevolat ass eppes, dat ëmmer manner dobausse vertrueden ass. Dat mierken och net nëmmen d'Sportsveräiner, och aner Veräiner. Mee op alle Fall, Dir huet et geschafft, fir elo dann an der zweeter Liga ze spillen. Vun der Gemeng aus, wéi gesot, en häerzleche Félicitatiounen a Merci. Dat ass jo dann ëmmer gutt fir eis, wann Dir Är Leeschtung bréngt. Da gëtt vu Mamer geschwat, da gëtt positiv vu Mamer geschwat. An duerfir, wéi gesot, si mer heihinner komm, fir Iech ze éieren. Mir hu fir jidderee vun den, deen am Kader ass vun der éischter Ekipp, hu mer hei e klenge Kaddo stoen. Ech géif Iech bieden, heihinner ze kommen. Fänke mer mam, mat wiem fänke mer un? Mam, mam, mat den zwee Coachen. Mam eelsten. Kann mir eng Hand upaken? Félicitatiounen. Merci. Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, léif Invitéë vun de Sportskommissiounen an déi aner Kommissioun, déi den Owend hei sinn, ech soen Iech villmools Merci am Numm vum BBC Mambra fir deen Éierewäin an déi Agapp, fir d'Éierung vun eiser, vun eisem A-Team, wéi mer se nennen. Jo, et war e laange Wee. Nach gëschter mam Jang geschwat a mam Alphonse. Kucke mer dat Bescht draus ze maachen. Et gëtt en haarde Wee, et ass fir en, et ass eng aner Liga, wéi se soen. Jo, dat ass ëmmer esou. Mee mer maachen eist Bescht. Soll ech nach eng Kéier soen, mir probéieren eist Bescht ze maachen. Dat ass gutt. Ech hat Iech d'lescht Joer gefrot, klamme mer? Wat maache mer? Mir probéieren et. A vläicht. An jo, wéi gesot, dann hoffe mer, datt mer nach eng Zäitche elo zesumme sinn. A villmools Merci fir de Kommen. A weider geet et mat de Summerfester vun de Mamer Wiselen an dem Sisma. Häerzlech wëllkomm op eisem Summerfest Editioun 2018. Jo, mir soe Summerfest, mee d'Wieder mécht haut net esou richteg mat wéi dat soll, mee d'Haaptsaach bleift dréchen. Mee dat scheit d'Leit awer net trotzdem bei eis hei op Mamer bei d'Pompjeeën bis kucken ze kommen an e puer Stonnen hei ze verbréngen. Wéi gesot, wann der nach Loscht hutt, d'nächst Joer maache mer erëm déi selwecht Kéier, ëm déi selwecht Zäit maache mer eist Summerfest, soudass mer iech dann elo schonn häerzlech invitéiere fir d'nächst Joer. Mam Buergermeeschter Gilles Roth raus an d'Natur, hei ass d'Editioun vun 2018. Haut op dësem Mee-Samsdeg si mer op enge vun deenen déifste Plazen bei eis aus der Gemeng. An eiser Serie Déi schéinsten an onbekanntste Plazen befanne mer eis hei op enger Eisebunnsbréck. Do sot der, wéi eng Eisebunnsbréck matzen am Bësch? Jo, Ufank 1900 sollt hei eng Eisebunnslinn gebaut ginn, duerfir déi Bréck, an déi sollt Richtung Keespelt-Kiele goen. Duerfir si mer hei op eiser, mir soen Dräilännergrenz, mee u sech ass et d'Grenz vun den 3 Gemengen Stroossen, Mamer a Kielen. Vill Leit fueren am Juli, Mëtt Juli hei lanescht mam Vëlo an si kucken net eriwwer, wa se Mamer Miersch hunn. An mir hunn hei déi déifste Plaz, well mer an der Géigend vun der Schankemille sinn, Eng Millen, déi wéi sou vill hei an dem Mamerdall ass, déi awer zougewuess ass. Firwat? Mee ënnert anerem, well mer hei an enger Natura 2000 Zon sinn. De ganze Bësch, deen Der hei gesitt, deen ass en libre évolution, dat heescht, dee kann net gehae ginn. A mir hunn hei ganz idyllesch hu mer d'Mamer Baach, déi leeft a leeft a leeft, bis dass se zu Koplescht ass. Voilà, vun dem déifste Punkt zwëschent Mamer, Koplescht a Stroossen op der Gemengegrenz komme mer hei op en héije Punkt zwëschent der Grenz mat Bartreng. Dir gesitt, mir hunn hei en kommunaalt Naturschutzgebitt Grafwëld, dat d'Gemeng Mamer zesumme mat dem Naturschutzsyndikat Sicona ugeluecht huet, wou mer wéi op ville Plaze bei eis an der Gemeng ënnert anerem de Kammolch fannen. Hei hu mer och de Vëloswee, dee geet vun der Gemeng Bartreng hei duerch Mamer an do kann ee riicht weiderfuere bis op Garnech. Eng wierklech flott Plaz hei, zesumme mat dem Aussiedlerhaff Knepper, wou mer virun 3 Joer grouss Problemer gemaach kruten a wou et sech erausgestallt huet, dass villes, wat deemools ënnerstallt ginn ass, dass dat net richtig war. Abee, den Aussiedlerhaff, deen ass hei an déi jonk Bauerefamill, déi huet hei hir Zefridden, wou se dann alleguerten hir Felder kënne bewirtschaften. Eng gutt Saach. Mamer, eng Gemeng, déi sech developpéiert, déi lieft, mee Mamer, déi och hir Traditiounen, ënnert anerem d'Bauerewiesen, oprecht hält, an dat ass och gutt esou. Eis drëtten a leschte Statioun, déi hu mer elo hei op der Matt. Dat ass op dem Gebitt vun der Sektioun Holzem, no bei der Dippecher Grenz, wou mer wäit ewech vun hei de Reebierg gesinn, eng vun den héchste Plazen hei am südwestleche Gebitt vun eisem Land. Hei ass ee Feldwee, Dat ass en extrem schéine Spadséierwee, am Wanter äiskal, well hei bléist et, awer am Summer grad esou schéin. Et huet een e Bléck hei bis zum Zentrum vum Land, bis Miersch a vill méi wäit doropper bis an d'Éislek. Dat ass e supert Gebitt hei. Dofir kucke mer och ëmmer, dass déi Feldweeër ënnert der Présidence vun eisem 90 järegen Feldweeëkommissiounspresident, de Roger Jacqué, dass déi hei als Enn vun senger Presidentschaft weider um Liewe bleiwen an duerfir hu mer, mengen ech, zu Mamer Feldweeër, déi sinn esou an der Rei wéi op anere Plazen d'Landstroossen. Sout, dat ware puer Andréck vun eiser Gemeng, eng schéi Gemeng Mamer, déi mer wierklech net mësse wëllen. An eisen nächste Reportage, dee féiert eis op de Schoulsportsdag vu Mamer. Oder mir sinn hei op eisem alljährleche Schoulsportdag, deen d'École fondamentale vu Mamer organiséiert. A mir hu ganz flott Atelieren. Mir ginn ëmmer gutt ënnerstëtzt vu verschiddene Cluben. Zum Beispill ass de Volleyball hei, deen en Atelier ubitt, et ass den Dëschtennis, mir hunn de Rugby, zwee Rugbysclibb, de Flagball ass hei. Hannerummer gesitt der de Karate an Ech elo kee vergiessen, op der Kap ass och nach vum Tennis eng Aktivitéit. Mir hunn den Airtramp um Kinneksbond stoen, wou de Cycle 2 haaptsächlech ass. An jo, dat ass ëmmer ganz vill Spaass fir eis. Dat sinn zwee Deeg, déi zwee lescht Deeg virun der Péngschtvakanz, wou all d'Kanner a verschiddenen Ateliere passéieren a wou se ebe verschidde Sportaarte kënne kenneléieren a Freed un enger neier Sportaart kréien, déi vläicht dann zu hirem Hobby gëtt. Mir hunn hei elo en Atelier, wou mer e Schoulsportdag Dëschtennis trainéieren. Dëschtennis ass e Sport, dee vill Technik a vill Fangerspëtzegefill verlaangt. Dat heescht, et muss een, net jiddereen ass dofir geduecht fir Dëschtennis ze spillen. Mir hunn hei en Atelier, wou d'Kanner ufänken. Fir d'éischt kréie se gewisen, wat ass Dëschtennis, wéi gëtt et gespillt a wéi mat der Rackett op engem Dësch. An muss een natierlech versichen de Ball hin an hier ze kréien. Dat ass bei de Kanner net esou einfach, wëll se natierlech ëmmer wëlle mat Kraaft spillen. Kraaft am Dëschtennis brauch een net, muss ee just, wéi ech scho virdu gesot hunn, Gefill hunn. Den Atelier hei, dee setzt sech elo hei aus 19 Kanner zesummen an op all Dësch spillen elo Kanner a mer versichen natierlech, datt d'Kanner de Ball léieren, de Ball e bëssen iwwer den Dësch ze kréien. Duerno ass et natierlech un hinnen ze kucken, wat se duerno draus wëlle maachen. Mir hunn och e puer typesch fussballesch Saache gemeet, wéi Slalom an ganz am Schluss, fir déi Freed fir déi Kanner, spille mer elo een Turnéier. Da sinn zwou Ekippen lénks hei an zwou Ekippen riets. Gewënner spillt d'Finall mat Gewënner an drëtte an véierte Plaz ass grad op déi anere Säit bal fäerdeg. Also, wat hu mer da gemaach, Lili, de Moie schonn? Mir ware bei de Pompjeeën a mir hu Fussball gespillt. Dono hate mer och Fussball gespillt bei engem aneren Obstacle. Augustin, wat hu mer da bei de Pompjeeë misse maachen? Mir misse Feier ausman mat Waasser an Fussball war ganz cool. Wéi fannt der dat dann hei deen Schoulsportdag? Ass dat wichteg Sport ze man oder net? Jo, ech maachen awer och scho sou Sport. Ech och, jo. Ech och, ech man Karate. Spille Fussball, mir mussen dribbelen an e Goal schéissen. Mir hunn dohannen Bäll geschoss an de Reef an mam Fouss, net mat den Hänn. A wat hu mer am Festsall gemaach? Mir hu gedanzt an et wor cool. Awer. Sidd der dann och scho bësse midd? Nee, ech si guer net midd, well et war voll cool. Jo, ech si midd. Ech wëll, ech wëll sécher weider maachen. Muer hunn ech de ganze Dag geschloft. Mir musse de Ball. Vum Golf. Also ech sinn den Tony Drenn an ech sinn hei mat mam Scott senger Firma Little Lions. Mir trainéieren kleng Kanner mat Rugby, also mat de Basissen. Wéi der hei gesitt wäerten se elo ufänke mat lafen, mat engem Rugbyball hoffentlech am Grapp. An jo, mir sinn hei zu Mamer, mir wëllen einfach Rugby an insgesamt Sport weider verbreeden, fir kleng Kanner besser koordinéiert sinn an e besser Start am Liewen hunn am Sportberäich. Mir trainéieren all Sonndes moies am Michel Lucius a mir kommen och oft am Sportsdeeg, sou wéi dat heiten. Ee Benefizconcert vun der Harmonie Gemeng Mamer an der Kierch ass eise leschte Bäitrag fir haut. Philharmonie, léiwe Chef, léif Trieder vun der Gemeng Mamer, léif Frënn vun der gudder Musek, am Numm vun der ALAN Rar Krankheeten hei zu Lëtzebuerg soen ech vill villmools Merci fir de wonnerschéine Concert an och duerch dëse Concert, datt der och d'ALAN wëllt ënnerstëtzen. Jo, ech sinn zwar net e Mamer Meedchen, mee ech fille mech zu Mamer ganz, ganz wuel an wollt Mamer och villmools Merci soen fir all déi Ënnerstëtzung, och déi Joer virdrun fir ALAN. ALAN ass eng Associatioun, déi gëtt dëst Joer 20 Joer al. Si ass 1998 entstan. Deemools waren dat ënner anerem Elteren, déi Kanner hate mat Muskelkrankheeten, ënner anerem Maladie de Duchenne. Dat wor de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum éischte Juni 2018. Mir gesinn eis erëm fir de 15 Juni. Bis dohinner wënsche mir iech eng gutt Zäit, mir soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.